Pernahkah kamu berhenti sejenak dan memperhatikan bagaimana sehelai daun melepaskan diri dari rantingnya? Ia tidak melawan, tidak meronta. Ia hanya menari bersama angin, melayang turun dengan anggun, lalu beristirahat dengan tenang di pangkuan bumi. Dalam keheningan hutan, ada pelajaran berharga tentang penerimaan. Terkadang hal terbaik yang bisa kita lakukan adalah melepaskan. Melepaskan apa yang tidak lagi bisa kita genggam, membiarkannya pergi seperti daun yang gugur di musimnya. Proses ini bukanlah akhir, melainkan sebuah transformasi untuk memulai sesuatu yang baru. Seperti daun yang akan menjadi humus dan memberi kehidupan, pelepasan kita pun membuka ruang untuk pertumbuhan. Mari belajar dari alam untuk ikhlas dan percaya pada setiap proses kehidupan.